khoerdanr yawr-eu arjir lof-aer nawq byawq hawq jawrluf ngae, uryaer yaer mqjeq jar laer baw-eu aryamq keuvlar nar, nawq tiqghaq yawr-aer sharnoeq le. Hawqshaq gaqlar par-aer ghae nga nawq. Pyurshuir ghawr yawganq tiqdanq ni noeqshaq jeq maqjav nga. Aqcawq taf yawjeq navluf nawq-aq mrnya sharnya khawf, tiqnan byovjir mae nawr noeqtaq ma lor. Hawqshaq gaqlar par-aer ghae nga nawq. Aqma-euq paw nae tsawrhaqzaq pyeuflar-euq smrmuiq iqshaq aqdui tiqkawv mae. Daqzaq lof-aer pyeuf-eu aqdui yawqghaq nar, yufkhoer lof-aer tiqnan byov tiqpyeuf. Aqcawq taf nuinoeq nuiganq deuq nawq tiqbyan javluf khawf, iqnan nar shaqzanq mr-eu aqyawf arnan keuvlar mae. Aqdui yawqghaq nar lermawr hawshaq noeq-awr, shaqzanq naqlar par-aer ghaenya lor. Mq khoertav yawr-eu arjir lof-aer nawq byawq hawq jawrluf ngae, uryaer yaer mqjeq jar laer baw-eu aryamq keuvlar nar, nawq tiqghaq yawr-aer sharnoeq le. Hawqshaq gaqlar par-aer ghae nga nawq. Pyurshuir ghawr yawganq tiqdanq ni noeqshaq jeq maqjav nga. Aqcawq taf yawjeq navluf nawq-aq mrnya sharnya khawf, tiqnan byovjir mae nawr noeqtaq ma lor. Hawqshaq gaqlar par-aer ghae nga nawq. Aqma-euq paw nae tsawrhaqzaq pyeuflar-euq smrmuiq iqshaq aqdui tiqkawv mae. Daqzaq lof-aer pyeuf-eu aqdui yawqghaq nar, yufkhoer lof-aer tiqnan byov tiqpyeuf. Aqcawq taf nuinoeq nuiganq deuq nawq tiqbyan javluf khawf, iqnan nar shaqzanq mr-eu aqyawf arnan keuvlar mae. Aqdui yawqghaq nar lermawr hawshaq noeq